Assalamualaikum teman-teman. Kali ini Teteh share resep gorengan yang isiannya sangat lezat. Penasaran kan? Simak videonya. Pertama kita siapin dulu satu buah wortel. Ini udah kita sisihkan kulitnya, kemudian kita potong-potong memanjang dulu. Baru sekarang kita potong-potong kotak kayak gini ya. Lanjut ada satu buah jagung manis kita pipil, kemudian ada satu buah kentang. Kentangnya juga kita potong kotak-kotak sama persis dengan potongan wortel tadi. Ini enggak usah terlalu besar ya teman-teman untuk potongannya. Kemudian sayuran kita sisihkan. Kemudian di sini ada satu bungkus bihun atau sekitar dua keping ukuran bihun yang kecil. Kalau panjang pakainya satu aja ya. Kita rebusnya cukup sekitar satu menit aja. Setelah itu kita angkat dan tiriskan. Sekarang kita tumis bawang putih dengan sedikit minyak, kita tumis sampai tercium bau harum. Dan setelah tercium bau harum, sekarang kita masukkan bawang merah yang sudah dihaluskan. Kita tumis lagi, pokoknya sampai tercium bau harum juga. Setelah itu, sekarang kita masukkan potongan wortel kita aduk rata ini kita tumis juga sebentar atau sekitar satu menit ya teman-teman jadi pertama kita tumis dulu wortel selanjutnya kita masukkan lagi sayuran yang keras seperti kentang kita aduk rata lagi kita tumis sambil terus diaduk-aduk waktunya sama sekitar satu menitan dan apinya di sini kita pakai api sedang aja masukkan jagung manis Nah, di sini teman-teman kalau mau pakai jagung manis yang kalengan yang siap pakai juga boleh nih, teman-teman. Itu juga jauh lebih praktis. Kalau mau pakai jagung yang seperti tadi pakai juga boleh. Selanjutnya ada daun bawang yang udah dipotong-potong, kita pakai sekitar 3 buah, aduk rata ini sebentar aja sampai wangi. Dan setelah wangi kayak gini, selanjutnya kita sekarang masukkan Air sebanyak 50 ml, jadi nggak usah banyak-banyak airnya, kita aduk-aduk sampai tercampur rata, kemudian ada seasoningnya, ada garam, kaldu ayam, dan merica bubuk. Aduk rata lagi. Setelah kita aduk-aduk sampai tercampur rata, sampai seasoningnya itu benar-benar meresap. Selanjutnya kita masukkan bihun yang udah direbus tadi. Di sini bihunnya kita gunting-gunting aja biar nggak repot, biar nggak susah buat ngaduknya. Terus setelah kita gunting-gunting sekarang kita aduk rata. Di sini apinya boleh kalian matikan atau kecilkan sedikit ya, karena bihunnya udah mateng, tinggal kita aduk-aduk rata aja. Dan untuk isiannya ini udah jadi ya, teman-teman cukup simple untuk isiannya. Dan ini cocok banget buat yang vegetarian. Dan untuk perekatnya nanti, di sini Teteh udah siapin dua sendok makan terigu, kita tambahkan air secukupnya aja. Pokoknya untuk kekentalannya seperti yang ada di dalam video ya, nggak terlalu kental dan nggak terlalu cair. Oke, sekarang siapkan satu buah kulit lumpia. Kita oleskan pinggiran-pinggirannya supaya benar-benar merekat ketika kita lipat-lipat masukkan isiannya kita pakai sekitar 1 sampai 2 sendok makan. Di sini teteh pakai sekitar 1 sendok makan aja, kita lebarkan. Nah, ini teman-teman, kita lipat-lipat sampai bentuknya segitiga ya. Kalau teman-teman mau pakai kulit lumpia yang ada di supermarket yang bentuknya kotak itu juga boleh banget. Tapi kalau untuk jualan jauh lebih ekonomis kalian pakai yang bulat ini. Ini banyak banget di pasar, di tukang sayur, ini banyak yang jual. Kalau yang kotak biasanya itu adanya di supermarket dan harganya juga jauh lebih mahal. Nah, ini kita lipat sampai seperti ini ya bentuknya. Nah, sampai kayak gini, mirip samosa ya bentuknya. Selanjutnya di sini kita siapkan dua butir telur, kemudian kita kocok lepas, cukup pakai garpu aja dan untuk tepung rotinya kita pakai secukupnya. Masukkan lipatan adonan tadi ke dalam kocokan telur. Setelah kita masukkan ke dalam kocokan telur, selanjutnya ini kita gulingkan ke tepung roti. Tujuannya supaya teman-teman, makanya kita pakai tepung roti. Kalau teman-teman mau pakai oat juga boleh. Di sini kita rata-ratakan sampai benar-benar nempel Baru kita goreng di minyak yang benar-benar panas Ini kita goreng dengan api sedang Pokoknya sampai warnanya kuning keemasan Ini gorengnya jangan terlalu banyak ya teman-teman Supaya matangnya benar-benar merata Dan setelah warnanya cantik kayak gini Sekarang kita angkat dan tiriskan Ini dia teman-teman hasilnya Dapat banyak nih, cocok banget buat dijadikan ide jualan atau untuk buka puasa nanti. Dicocol pakai saus ini enak banget luarnya renyah, dalamnya super lezat. Dicoba ya teman-teman, terima kasih udah nonton video ini sampai selesai.